Nadalus a Puso. Napintaska met, ngem apay a naglaad ti anakmo a ni Amira? Pati kadi sika nga ikitna, ket babalawem met ti kinatao ti anakko. No makita dagiti kalugarantayo ket katawaanda. Adu ti mangsutil kenkuana. Isu ngarud a kinaykayatnan ti agyan idiay bantay, no iti aldaw. Ay, kaasi met diay anakko. Idiayna latta kadin nga agmulmula kadagiti agduduma a bulbulong? Saan laeng a bulbulong, ta makaagas met. Kaykayatnan ti agyan idiay, ta marengreng kano kadagiti pananguy-uyaw kenkuana dagiti tattao. No apay met a kasdiay ti kinalaadna? Nangisi ti kagudua ti rupana gapu iti dakkel a siding. Sapay ket adda dutdotna, kasla bakes. Bakes sa met ti naginawam iti daydiay a tao. Uray koma no saan a gusing. Dimo koma met iparupa kaniak ti kasasaad diay anakko. Ta uray kasdiay ti kasasaadna, anakko latta. Apay a dikay pay la agnaed a dua idiay kasla balay ni Tarzan iti tuktok ti kayo? Wen koma a, no kabaelan ti bagik ti lamiis, nalam-ek ngamin unay idiay bantay. Nalakoyo kadi amin nga inluto ta a kankanen, Ina? Wen, anak. No mabalin la koma nga idiaytan bantay nga agnaed, Ina. Nalammin idiay, anak. Sa maysa, ditoy ti ayan ti trabaho. Agluto ken aglako iti kankanen. Asino ngay ti gumatang idiay bantay iti kankanen? Pasensiakayon no dikayo matulongan nga agisursor iti kankanen, Ina. Ammoyo met ti makagapu. Maawatanka, anakko. Adun sa metten ti mulam a bulbulong a makaagas idiay bantay. Wen, Ina. Adu payen ti impagangok a kasdiay a, ken inlutok a mabalin a pagagas. Imbag la ketdin, ta babaen kadagiti mabasbasam iti magasin, masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, Ina. Adun ti inaramidko a pagagas iti agduduma a sagubanit wenno saksakit. Mabalinmo ngaruden ti aglako kadagiti agas, ta epektibo met. Adun ti nakapadas, anakko. Malidayanak laeng. Ta no makitadak dagiti tattao, kasla ketdi adda makaakar a sakitko. Maplengak iti katawada. Saanmo idan nga ikaskaso, anakko. Patpatgenka, uray kagurada kadagiti tattao. Addaak ditoy a mangipatpateg kenka, Amira. Ania kadi ti nangngegko a sika kano ti dadaulo iti manguy-uyaw iti babai a nalaad? Panaguyaw kadi ti mangibaga iti pudno, Inak a Dayang? Laglagipem ti kanayon nga ibaga daydi amam a dato. Madi ti aguyaw ken mangirurumen iti tao. Maray-awkami laeng met iti itsurana. Ta kasdiay ket ngarud. Kasla bakes. Sapay, gusing. Oh, dimo kadi ammo a no kano tumangad iti ngato ti mauy-uyaw sa agkiddaw iti namarsua ket mapatgan? Ta ania koma ti kiddawenna? A maikkat koma ti kasla bakes a paset ti rupana tapno agsilpo ti gusingna? Isu nga adu ti kumontra iti panagbalinmo a dato, ta adu ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, Ina. Ngem adu ti padak a maray-aw no makitami ti kasasaad ti nalaad. Saan nga iti amin a kanito ket maaramidmo ti kaykayatmo. Ta apay koma a saan, Ina? Anaknak ti maysa a dayang. Saan kadi nga idi adda pay ti amam, ket kanayonkayo a mapan idiay dakkel nga isla? Ngem ita, saanmon a maaramid, ta immunan iti sidong ti namarsua. Saanka kadi a mapan iti ayan ti proyektom, Amor, anak? Adda binilinko a mapan mangkita, Amak a Sultan. Mapanak aganup ta ipasidak kadagiti trabahador. Dimo latta maikkat ti pagesmam nga aganup. Naragsak ngamin dagiti tao a pangtedak iti maanupak, Ama. Adu kano manen ti nagturong nga ayup idiay kabakiran iti masakupantayo idi nauram ti kaarruba nga isla. Imbag, ta adda bassit a bantay a namagkamang iti islada ken ti islatayo. Adda nagnaan dagiti ugsa ken balang a kalding a nagturong ditoy islatayo. Ay, malagipko ti isla nga idauluan ni Dayang Rio manipud natay ti dato idiay. Napnapankayo kadin idiay nga isla, Ama? Diay dato idi ti im-immay no adda maangay nga okasion ken meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda nayaw-awan a gorilla! Panaenyo! Saan, Apo. Didak koma dangran. Ti kunada, ket idiay bantay ti umok dagiti bakes. Ngem apay nga addaka ditoy patad? Ubbingtayo pay idi, ket kastakayon kaniak. Ania ti basolko kadakayo? Damagem pay laeng. No siak ti sika, aglemmengakon iti agnanayon. Apay koma nga aglemmengak, ket saanak met a kriminal? Nakarkaroka pay ngem kriminal. Amangan no adda makaramutam, ket adda pay rabismo. Itakayo man lang. Hoy! Saankan nga agpakpakita pay ditoy kalsada? Idiay kabakiran ti pagyanam. Adu ti bakes a kaduam idiay! Apay nga agsangsangitka a simmangpet? Ammom la ngaruden ti kasasaadmo. Apay nga agpakitaka pay la idiay kaaduan ti tao? Awan kadi ti karbengak a magna wenno agpasiar met iti kaaduan ti tao, Ikit? Ania ti kaykayatmo? Agyanka idiay bantay? Wenno agpakitaka iti kaaduan tapno katawaandaka? Kasano no innak aggatang kadagiti kayatko a gatangen, Ikit? Ania pay la ngamin ti inka gatangen? Usarem ti adda ditoy balay. Saanka a mapan pay gumatang. Gapu kadi iti kasasaadko, ket agbalinak a kasla balud, Ikit. Nabileg sa met dagiti inaramidmo a makaagas a bulbulong, anakko. Nabayag met ti panageksperimentom. Saan kadi nga idi naggurigortayo, ket daydiay met a bulbulong ti inaramattayo, Ina? Wen met ketdi a, anakko. Isu pay ti inaramat ti kaarrubatayo, ket nabileg met. Manipud nakiseminarak, maipapan iti panagaramat kadagiti makaagas a mulmula. Isun ti nangipaayak iti orasko. Wen ngarud, kankanayonka pay nga ageksperimento. Dagidiay tarakenko a rabbit idiay bantay. Pinadasko nga inaramat kadakuada dagidiay a bulbulong. Ania ti sakit dagiti tarakenmo? Agkukurotda, ken nabara ti bagida. Ket idi pinadasko nga inaramat kadakuada dagidiay a bulbulong, mayat met, kasla antibiotic. Ay na, lumaingkan, anakko, babaen kadagiti adu a libro a basbasaem. Adda payen rabbit kas kada marabutit a pangipadasam kadagita a partuatmo. Nakarubbuatka met, ading. Inkay kadi manen aganup? Wen, manang. Dakayo pay la ti mangkita kadagiti trabahadorko, ta innak aganup iti sidaentayo. Sigurado a maragsakan dagiti trabahador no adda manen insangpetyo. Madi ngamin ti bagik no saanko a watwaten babaen ti panaganup. Dayta la unay ti pangayatan ti tattao kenka, adingko. Nalaingka a mannakigubat. Nalaingka pay a mangnganup. Imbag ta adu ti maanupan a sagut ti namarsua kadatayo. Ngem no apay nga adda nanguram iti kabangiba nga isla? Awan kano met ti suspetsada, ta rabii a napasamak ti uram. Sayang dagiti babassit a kaykayo a nairaman. Sika met ti masabatko, baket aya. Ayan kadi ti laad a kabagiam? Diak ammo no napan manen idiay umokna idiay kabakiran. Saan ngata a nairaman a nauram ti umokna a kunayo? Dakayo kadi ti nanguram iti kabakiran? Awan imbagak a kasta. Dinamagko laeng no saan a nairaman ti umokna. Awan met ti imbagana. Amangan no saan a nairaman, ta adda iti tuktok ti kayo ti umokna. Tree house kano daydiay. Ah, nagasat pay ngarud ti kabagiam a bakes. Ammoyo kadi no sadino a banda ti ayan ti umokna? Saanak met a bakes, tapno mapanak idiay bantay. Saan kadi a nairaman a napuoran dagiti adu a mulam a makaagas a bulong, anakko? Saan a nasamek ti aglawlaw ti mulak, ta kanayonko a dalusan, Ina. Agyamanak iti Apo, ta nalisian ti apuy. No nasamek, mabalin a nairaman, Ina. Nasayaat ngarud ta saan a nasamek. Nangrugi siguro ti uram ditoy baba, sa nagpangato. Nalabit, Ina. No asino ketdi ti dakes ti panagpampanunotna a nanguram iti bantay. Imbag la ketdin, ta addaka ditoy baba idi napasamak ti uram. Wen ngarud, Ina. Isuna laeng ta nangallanet ti dadduma a mulak iti igid. Napudotan siguro. Sayang pay dagidiay. Dinamag kaniak ni Malik no saan kano a nairaman ti umokmo a nauram. Saan ngata a daydiay a dakes a Malik ti nanguram? Oh, apay a naikulengka iti imbagak? Awan, Ikit. Adda la nalagipko. An-annuam dagiti nagadu a kasla tia ditoy balaytayo? Makaagas amin dagita, Ikit. Saan a maan-ano ditoy balay dagita. Nagadu ngarud a sali ditoy balay. Inton kuan, inruarko amin dagita. Saan, Ikit. Maymayat met laeng no saan a direkta a mainitan dagiti naaramid a tsaa a makaagas. Malik, apay a dika rummuar dita kuartom? Aldawen. Malamminak, ngem nabara ti bagik, Ina. Maulawak pay. Nadamagko nga adu ti makaagas a bulbulong ditoy masakupantayo. Adu kanon ti nakapadas. Mamatikayo kadi iti agas daydiay a nalaad, Ina? Agdinamag nga adu kano ti nakapadas. Nangruna dagiti adda allergy-na iti agas a magatang iti botika. Diay inaramidna a tsaa ti inaramatda. Saan pay a nangina. Idiay laengen botika ti paggatanganyo, Ina. Awan met dakesna no padasem ti bulbulong, ta adda diperensia ti kidnim. Wen gayam. Bilin ti doktor a liklikak dagiti pain reliever. Ta adda diperensia ti kidnik. Pinaayabandak met, Dayang Rio. Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Masakit ti anakko. Ngem imbilin ti doktor a liklikanna ti agas ti gurigor ken agas para iti ut-ot. Kayatyo kadi nga ipaaramat ti bulong a mula ti anakko, Dayang Rio? Nadamagko ngamin nga adu kano ti nakapadas ket mayat. Mabalin kadi nga ideliberannak ditoy balay? Wen, Dayang Rio. Saanko a mabalin a pagkedkedan ti kiddawyo. Agyamanak no kasta. Urayek ti umaymo i-deliver. Pinaayabannak ni Dayang Rio. Masakit kano ni Malik, kasapulanna ti agasmo. Masakit ti managuyaw a Malik, Ina. Imbag no kayatna nga aramaten ti mulak a bulong. Adda ngamin diperensia ti kidney ni Malik. Maiparit a basta agaramat lattan iti agas. Nangruna kano no para iti ut-ot. Ngem dagiti bulong nga agasko, awan pulos madi nga itdenna. Natural amin ti ramenna. Awan pay naaramat a preservative. Ikkannak ngarud iti epektibo a makaagas, ta ipanko kano idiay pagtaenganda. Sige, Ina. Siak koma ti mangipan. Ngem amangan manen no adda mangkatawa kaniak no makitada. Napigsaka, adingko. Dua ti naanupam, ket imbaklaymo ida a dua. Pakibagam kadagiti kakadua ta umaydan. Ilutodan dagitoy. Maragsakanda la ketdi no makitada ti inanupam. Innak pay aginana bassit. Nabannogak a nangawit iti ugsa ken kalding. Wen, adingko. Ayabankanton no nakalutodan. Adda kadi amin a trabahador iti proyekto? Ad-adda amin, adingko. Ngem dida ammo a napanka naganup. Saanko nga imbaga kadakuada. Rimmuarka metten iti kuartom, Malik. Mayat kadin ti riknam? Naimbaganka kadin? Wen, inay. Mabalin manen ti rummuar. Saanka pay a rummuar, ta kaim-imbagmo pay. Adda kano epidemia ditoy lugartayo. Ania koma nga epidemia, ina? Saan ngata nga aramid met la ti nalaad dayta? Tapno adu ti gumatang iti agasna a bulbulong? Malik, saanka pay a rummuar, ta kaim-imbagmo. Nangruna ket adda kano epidemia ditoy lugartayo. Ania koma nga epidemia, ina? Saan ngata nga aramid met laeng ti nalaad tapno adu ti aggatang iti agasna a bulbulong? Kasano koma nga isu ti namataud iti epidemia? Ania ngay ti ammotayo, ina? Aglaklako iti bulbulong a mulana. Saan met a nangina ti tsaa nga agasna. Ken maysa, naimbaganka met. Nairanrana laeng daydiay. Talaga ketdi a maimbaganak. Rumbeng koma nga agyamanka, ta naimbagkan. Saan ket a ti la ibagbagam. Ngem ina, kasanon no pudno ti ibagbagak? Madi ti managatap la unay. Inyeg pay ngarud ni Mia nga inana ti nakaagas kenka a bulong. Isu a dimo koma uy-uyawen. Adda naawatko a report. Adu kano ti aggurigor iti masakupan ken iti kabangibang nga isla. Dayta ngarud ti maiwarwaras a damag, madaydayaw a Sultan. Adda nakaibaga a dagiti naggurigor iti kabangibang nga isla ket naagasan kano laeng ti bulbulong ti maysa a nalaad a herbalist. Mayat no agordertayo iti dayta herbalist para kadagiti aggurigor iti masakupan, madaydayaw. Ala, mangibaonak iti mapan gumatang iti agas dayta a herbalist. Iti kabangibang kano nga isla, madaydayaw. O, sige. Mangpilika kadagiti lallaki a kaduaem a mapan gumatang iti nasao nga agas ti herbalist. Nana, nadamagmi a ditoy kano ti balay ti herbalist nga adda lakona a makaagas a bulbulong. Anakko ti herbalist, Basang. Ngem awan ditoy, ta adda idiay ayan ti mulmulana a makaagas. Kayatyo a sawen, adu a talaga ti mulana a makaagas, Nana? Wen, balasangko. Isu ti trabahona. Agmula ken mangipreserba kadagiti bulbulong a saan nga agaramat iti aniaman a preservative. Mayat no kasta. Idanonko dayta a damag ken ni madaydayaw a Sultan. Sige, gumatangkami iti adu. Adu ngamin ti makasapul idiay dakkel nga isla. Lambongenyo laeng a kas tsaa dagita. Isu ti inumen ti asinoman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagitoy a bulbulong. Adda kano pay pang-immune system a ramen dagitoy tapno pumigsa a dagus ti tao. Ne, nasayaat a no kasta. Adu ngarud a ti istakyo no kasta. Sige, gatangenmi, ket agsublikaminto manen. Naimbag ta simmangpetkan, anakko. Adu ti ginatang ti tao ni Sultan a Tsaa. Imbag man, ta nakadanon pay ditoy dagiti tao ti madaydayaw a Sultan, Inang. Masdaawak ngarud, anakko. Adda kano nakadamaganda a mayat ti tsaam. Oh, adtoy ti imbayadda. Ha? Adu kadi ti ginatangda, Inang? Adu met dayta a kuarta. Wen, anak, bassit laengen ti nabati. Agsublidanto kano manen no mayat ti resulta ti tsaa. Masapul ngarud manen nga agapitak iti adu a bulong nga ipagangok. Ala, umayka ngarud, tulonganka. Tapno adu ti magatangda inton agsublidanto manen. Dagitoy dagiti nagatangmi a tsaa a makaagas, madaydayaw a Sultan. Ala, itedyo dagita kadagiti amin a masakit, ket agreportkayo kaniak no ania ti resultana kadagiti pasiente a mawarasan iti tsaa. Matungpal, madaydayaw. Inkami ngarud iwaras dagitoy a tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti 3 nga aldaw, inkayo kitaen no ania ti epekto dayta a tsaa kadagiti pasiente. Wen, madaydayaw. Ngem kuna dagiti nakapadas idiay bassit nga isla nga epektibo kano ti nasao a tsaa, madaydayaw. Pakaidayawak nga adda gayam herbalist iti isla iti masakupan ti iturayak. Iti kadi isla nga ayan ni Dayang Rio? Wen, madaydayaw. Ania kadi ti basbasaenyo, Ina? Surat a naggapu ken ni madaydayaw a Sultan. Maayatan, ta naagasan kano amin a nangtedanda iti makaagas a bulong a ginatangda ditoy islatayo. Ha? Adda immay gimmatang ditoy? Ti kadi lako ti nalaad? Siguro. Imbaga ni madaydayaw a pagbalinendanto kano a mangngagas iti entero a masakupan ti madaydayaw a Sultan. Kayatyo a sawen, Ina, agbalin a mangngagas ti nalaad? Wen, dakkel pay ti ited ti Sultan a kas gunggonana, ta nakapartuat kano iti nalaka nga agas. No kasta, addanto kuarta ni Laad. No pagbalinen ti Sultan a mangngagas iti entero a masakupanna nga isla, kaawatan a baknangton. Sigurado dayta. Maikkanto iti dakkel a pammadayaw ken permanente a trabaho. Masapul ngarud nga aramatek ti utekko. Mairanudakto iti dayta a pammadayaw ken kinabaknang. Malik, ania ti kayatmo a sawen? Saanka koma nga agaramid manen iti saan a maiparbeng. Nalaing ken nasikap toy anakyo, Ina. Isu a saanka a maipatugaw a kas dato, ta adun ti madi a recordmo. Saan nga umannugot dagiti panglakayen ti pannakaipatugawmo koma. Ita man pay a nakaumaykayo ditoy pagtaenganmi? Kayatko koma a pasiaren ni Amira, Nana. Pasiaren, kunam? Saan kadi a katkatawaam laeng ti anak ti kabsatko gapu iti kinalaadna? Saan ita, Nana. Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsatyo. Ha? Pudno kadi ti nangngegko nga insawangyo? Dakes kadi no nasursurok nga inayat ti nalaad a kaanakanyo? Masdaawak laeng. Kasla diak patien. Naglaad ni Amira. Masapul a patienyo. Masiguradok a kayatnakto ni Amira, ta awan pay nagaram kenkuana. Nangato ti kasasaadko iti gimong. Imposible a dinak kayat. Imbag ta simmangpetkan ditoy balay. Adda napateg nga ibagak. Ania kadi daydiay, Ikit? Immay ditoy ni Malik. Kayatnaka nga armen. Ha? Imposible a ti anak ti dayang ket umayna armen ti anakko. Umay laeng mangloko dayta a Malik. Ubingak pay idi, ket sangkauyawnak. Kasla napudno met iti ibagbagana. Maysa nga anak ti dayang. Dimo kadi kayat a maibilangtayo met iti nangato a pamilia no maasawannaka? Mamatika ngata a napudno ni Malik iti anakko. Kasano no agtuok laeng ti anakko iti sidongna? Diak la ketdi kayat ti agsagmak iti kasdiay a klase ti tao. Awan pay ammona no di ti agbulakbol ken aguyaw. Rummuarka kadi manen, adingko? Mapanak agpasiar iti kabambantayan, manang. Pasiarek ti kabambantayan iti masakupantayo. Mangikuyogka kadi iti kaduam? Saanen, manang. Kitaenda laengen dagiti trabahoda. Ngem agmaymaysaka. Adda met ti kabaliok a ni Mole. Makadanonak la ketdi iti kabangibang nga isla babaen ken ni Mole a kabaliok. Amangan no masalamaam dagiti managdakdakes nga agdakdakiwas iti kabakiran. Idi napanak naganup, awan met nasalamaak a managdakdakes, manang. Bareng awan bandido a maisar-ong idiay, adingko. Makitayo kadi ti lalaki a nakaidda iti dalan iti kabakiran, Ina? Ha? Kasla awan puotna. Ken daradaradsa met. Inta arayaten, Ina. Kaasi met. Ay, saan ngata a maysa a bandido dayta? Bay-anta kadi dita, Ina? Kasano no biktima ti bandido? Adda amakko, ngem kasla makabasolta met no dita tulongan ti agkasapulan iti tulong. Asitganta, inta tulongan, Ina. Paliiwenta pay ti aglawlaw no adda kaduana a tao. Amangan no palab-og laeng dayta. Inayadenta ti umasideg, Ina. Awan kadi pay ni Amira, Nana? Kapampanawna, iti koma sardam ti umaymo, wenno iti nasapa tapno madanonmo. Apay a diyo imbaga nga umayak ita? Imbagak ngem dina met intaltalek. In-insultuennak daydiay a kaanakam. Nalipatanna kadi a siakto ti agbalin a dato ditoy? No matuloy dayta, isunto ti dayang. Apay kadi a saandaka pay laeng nga ipatugaw a dato? Dagiti ngamin panglakayen nga umapal. Dida palubosan a maaramid dagiti proseso a rumbeng a maaramid. Kayatmo a sawen, adda saan nga umanamong iti panagtugawmo koma kas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kasta gayam. Isu met la gayam a ni Dayang Rio pay laeng ti mabigbigbig a kasla sandi daydi dato nga amam. Madlaw nga adda tugot ti kabalio ditoy, Ina. Kayatna a sawen, adda limmabas a nagtagikabalio ditoy. Kayat kadi a sawen dayta nga adda limmabas a bandido ket dinangran datoy tao a naawanan iti puot? Nalabit, Ina. Agasanta ti lalaki. Kaasi met. Ngem saanta a mabagkat. Linong met ketdi ti ayanna, ta sirok met ti kayo. Innak pay mangala kadagiti kasapulak a mangagas kenkuana, Ina. O sige, ta bantayak. Punasak dagiti sugatna. Madlaw a naparigat babaen kadagiti sugatna. Adu ti nauneg a sugat iti rupa ken ulona. Dagiti ngata bandido ti akin-aramid kadagitoy? Awan met ti sabali nga agdangran no saan nga isuda, Ina. Masapul nga ilemmengta daytoy a lalaki. Amangan no sublian dagiti bandido. Adda gukayab iti linged ti dadakkel a kayo. Idiayto ti pangipananta inton makapagna, Ina. Awan kadi pay ni Amor? Malemen a. Awan pay ngarud, Madaydayaw. Itay pay bigat a pimmanaw. Apay ngay, saanna nga ugali ti pumanaw a di agsubli a dagus? Masdaawak ngarud, madaydayaw. Kunak ngamin a mangikuyog iti kaduana. Ngem nagkedked met. No awan pay agingga nga agsipnget, mapankayo iti kabakiran ta birokenyo. Matungpal, madaydayaw. Ita pay laeng, ibagak kadagiti kakaduak ta agsaganadan. No awan pay agingga inton madamdama, inkami idiay kabakiranen. Rumbeng a sawarenyo ti kabakiran. Amangan no adda dakes a napagteng ti anakko. Pagtinulonganta nga ipan iti nalinged a gukayab, Ina. Amangan no adda manen umay a managdakdakes ditoy. O, sige, anak. Saan sa met nga adayo ti nasao a gukayab. Ikarigatak, Ina. Bagkatek ti bagina, ta dakayo met dita luppona, tapno makadanontayo. Saan ngata a nalaklaka no idiay indayon Anet idiay treehouse ti pangikabinanta, tapno nalaklakata nga awiten? Ay, wen gayam, Ina. Innak tarayen nga alaen, ta asideg met. Sige, urayenka, anak. Maikarigatanta met siguro a maipan idiay gukayab, ta duata met. Napigsaak met ketdi, Ina. Naruamakon nga agimet kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipanko idiay treehouse nga umokko a kuna ni Ikit. Saan a madlaw nga adda gukayab ditoy, ta adda kaykayo a linged sakbay a dumanon ditoy. Nabannogak. Nadagsen ti lalaki, anakko. Ipaiddata iti dalumpinas a bato nga inap-apak iti adu a nagango a bulbulong tapno saan a nalamiis ti bato, Ina. Saanen nga agdardara gapu kadagiti intapalmo a bulbulong a pagpasardeng iti panagdara ti sugatna. Masapul nga adda latta toy bandana nga iyabungotko iti rupak tapno saan a mabigla ti lalaki no makapuot no makitana. Adda kenka dayta, anakko. Mabalinmo met a lingedan ti bangir a rupam. Ti laeng limpio a rupam ti iparangmo. Ha? Agkutkuti ti lalaki, Ina. Makapuot san. Kumustaka, Barok? Apay nga addaka ditoy kabakiran? Asinoka? Asinoak? Ha? Nagkuti ti lalaki, Ina. Ha? Makapuot san. Barok, kumustaka? Apay nga addaka ditoy kabakiran? Asinoka? Ha? Asinoak? Diak ammo. Ha? Ania? Saanmo nga ammo no asinoka? Apay nga adu ti sugatmo? Apay a nakapsutak? Asinokayo? Ken ania't inaramidyo kaniak? Siak ni Amira, ket isu met ni Ina. Nakitadaka nga awan puotmo iti sirok ti kayo. Innaladaka ditoy gukayab, ta amangan no agsubli dagiti nangdangran kenka. Apay nga awan malagipko? Nasakit ti bagbagik. Papanam kadi manen? Kanayonka la nga agbulakbol. Ikagumaak a mairamanak iti pammadayaw ken kinabaknang. No maikkanak iti pammadayaw, amangan no maipatugawak met kas dato iti masakbayan. Kasano koma? Ti pagalagadan ditoy lugartayo, ket uray amam ti dato, no adda madi a rekordmo ken takrotka, saanmo a matawid ti kinadato ti amam. Ania ngamin dayta a pagalagadan? Rumbeng a datoak koma, ta awan ngaruden daydi dato nga amak. Agbaliw ken agbalinka koma a responsable, Malik. Tapno annugotan dagiti panglakayen ti panagtugawmo a kas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti pannanganmo. Agyamanak unay kadakayo nga agina. Imbag ta nakitadak ditoy kabakiran. Apay nga addakayo ditoy? Kasla adayo ti kabalbalayan ditoy. Pudno dayta. Agmulmulaak iti makaagas a mula ditoy kabakiran. Isu gayam nga adu ti bulbulong nga impakpakanmo kaniak. Ken adda tsaa nga impapainummo kaniak. Tapno daraska maimbagan. Agyamanak unay kadakayo. Ditoykayo kadi gukayab nga aggigian? Adda balaymi idiay baba ti kabakiran. Adda met bassit a tree house ko iti asideg. Tree house? Apay ngarud a ditoy gukayab ti ayantayo? Didaka mayuli idiay tree house. Ken maysa, amangan no subliandaka dagiti nangdangran kenka. Isu nga ilemlemmengdaka ditoy. Nalinged ditoy a gukayab. Mangngegmo kadi daydiay? Ha? Amangan no dagiti bandido dagidiay. Amangan no umaydaka sublian. Awan kadi pay ni Amira? Napanda iti inana idiay kabakiran. Diak maawatan dagidiay nga agina. Kasla adda napateg a pappapananda idiay. Kasano ngay a maibagak ti panggepko kenkuana? No kanayon met nga awan ditoy. Dika maawanan iti namnama. Sumangpetto met laeng, ngem tay nakunakon, sapaem wenno iti sardam ti umaymo. Idi nasapaak, kunayo a nasapada met a pimmanaw. Idi imayak iti sardam, kunayo a saanda a nagawid. Saan a sigud nga ar-aramidenna ti maturog idiay kabakiran. Gapu siguro ta kaduana ti inana, isu a naturogda idiay. Saankayo a maaw-awatan. Nagulon sa met ti utekyo. Ania ti basolko kadagiti bandido? Apay a dinangrandak? Dayta ti saanmi nga ammo. Inton maimbagan ken makapagnakan a nalaing, mapantayo idiay purokmi. Nasingpet kadi dagiti tattao iti purokyo? Kanayonda a katkatawaan ti kinalaadko. Nangruna ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio? Kasla nangnangngegkon dayta a nagan. Dimo kadi pay malagip ti naganmo ken naggapuam? Apay a kunam a nangngegmo ti nagan a Dayang Rio? Isu ti asawa ti natay a dato. Awan met malagipko. Apay a kastoy? Agsublinto ti lagipmo. Dayta ket bunga ti pannakadangranmo. Simmangpetkan, ngem ayan ni Amira? Immay manen ni Malik ditoy. Sapsapulenna ni Amira. Ibagam iti daydiay a Malik inton umay manen a dina riribuken ti anakko. Bagbagaam ketdi ta sungbatannan ni Malik. Agbalinto daydiay a dato. Agbalinto a nangato ti pamiliatayo. Usarenyo man ta utekyo. Nalipatam kadin ti inar-aramid daydiay a Malik iti anakko? Nalpasen dagidiay. Ti pannakaital-otayo iti gimong ti panunotenyo. Saanak a mamati a napudno daydiay a Malik iti anakko. Diak ipalubos nga agtuok laeng ti anakko iti sidongna, kunak manen. Diyo ammo nga aramaten ti utekyo. Apay a saan a sika ti agpaarem ta balasangka met? Saan ket a ti anakko. Apay nga ar-arikapem dagiti maim-imbagan a sugat iti rupa ken ulom? Sigurado a dadakkelto ti piglat iti ulo ken rupak. Awan kadi ti sarming ditoy? Awan sarmingko. Makapadismaya ngamin a makita ti rupak. Adu ti mangibaga idiay baba a nalaadak. Katkatawaan, ken irurumandak. Manipud nagkitata, nakaabbong latta ti rupam. Mabalin kadi a makitak ti rupam? Saan. Amangan no inton makitanak, ket adaywan ken irurumannakto kas kadagiti dadduma. Saanka koma nga agsangit, Amira. Iti panangas-asikasom kaniak, nakitak ti kinasingpet ken kinagagetmo. Ita laeng a naaddaanak iti tao a nasayaat ti panakilangenna kaniak. Idi, ket ni laeng nanangko ti nasayaat kaniak. Kumusta ti panangsapulyo ken ni Amor? Napankami iti amin a mabalin a serkan ti kabalio. Ngem awan met nakitami, madaydayaw. Nakadanonkayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla? Wen, madaydayaw. Ayan ngaruden ti anakko? Sawarenmi amin a purok ken kabalbalayan, madaydayaw. Sige. Ket ikuyogmo dagiti dadduma a mannakigubat tapno adukayo nga agsawar. Matungpal, madaydayaw. Ita met laeng. Rugianmin ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasanna, mapankami iti kabangibang nga isla. Kabaelam kadin ti magna, ta sumalogtayo iti purok? Kabaelakon. Kayatko met a makita ti purokyo. Agsaganaka ngarud. Inton malem, sumalogtayon. Apay a saan nga ita? Mangalakami ken ni Ina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag ken urnongek iti treehouse. Apay a diyo ibilag iti ruar tapno daras magango? Masapul a saan a mabilag iti init tapno saan a madadael ti ramenna. Adda pay sabali a proseso tapno agtalinaed ti bilegna, tapno epektibo a pagagas. Maysaka nga herbalist? Ibagata a kastan. Nakiseminarak idi, ken adda libro a pagbasbasaak kadagiti proseso. Sige, ta umaykayo tulongan. Kabaelak metten. No makadanontayo idiay purok, ania kadi ti yawagmi kenka? Ti naganmo ti kayatko a sawen. Awan met malagipko. Uray ania ditan ti yawagyo kaniak. Agpadakayo kadi nga agina a nakurang ti panagpampanunotna? Apay a nangisangpetkayo iti burangen ditoy balay? Saan a burangen ti sangailitayo. Dika koma met agbalin a bastos. Ta siak payen ti bastos. Nangpidpidotanyo dita a tao. Amangan no maysa a bandido. Saanmo nga italtalek ti ikitko. Kastana dayta. Kasla adda kurkurangna. Dakayo nga agina ti adda kurkurangna. Kaskay la nangala iti bato nga ulyo dita uloyo. Imbag a, no saanak a mairamraman iti mabalin nga aramiden dayta a tao. Ha, ditakayo man laengen. Pasensiakan, baro. Dalusantayo pay ti bassit a balay dita a rubayan, ta isu pay laeng ti pagyanam. Awan kadi ti agigian, nana? Pagin-inanaanmi idi iti daydi asawak no napudot ti panawen iti aldaw, barok. Pagyamanak no itulokyo nga agyanak dita, nana. Awan met laeng ti agigian, barok. Anusam laeng, ta bassit laeng a balay. Nalawa dayta a pagyanan ti maysa a tao, nana. Anusam ngarud, barok. Anusanyo ngarud a dalusan ken ni Amira, ta aglutoak manen iti ilakok. Nabayag ngamin a diak naglako. Diak naawatan ti kuna ni Nana Mia nga agluto iti ilakona. Ania ti ilakona? Agluto iti kankanen, sana isursor iti kabalbalayan. Dayta ti pangal-alaanna iti kuartana. Siak met, makumikomak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidek a tsaa a pagagas. Apay nga idiay pay bantay? Ket nalawa met ditoy. Kanayondak a sutilan dagiti tattao ditoy. Kasla saan a tao ti pangibilbilanganda kaniak. Sika laeng ti nagbalin a gayyemko, sipud ubingak. Ngem nasingpetka met. Apay a ti rupam ti kitaenda, saan a ti kinadalus ti pusom? Diak man ammo kadakuada. Ibagada a bakesak. Ibagada nga idiay kano kabakiran ti bagayko a pagyanan. Ngem napintas ti tree house mo idiay kabakiran. Pakalaglagipak daydiay iti daydi amak. Isu ti nangaramid idiay, idi saan pay a natay iti sakit. Amam? Kasla adda inawagak iti ama. Ayanna ngata? Simmurot kadi ti burangen idiay bantay? Umasideg koma ti napintas a gasat kadakayo, ngem abugenyo ketdin. Ania ti kayatmo a sawen? Namin-adu nga immay ni Malik ditoy, ta agayat ken ni Amira. Ngem nangisangpetkayo ketdin iti burangen, naglaad met ngarud a pada ni Amira. Gapuanan laeng dagiti piglat gapu iti adu a sugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insangpetyo? Binaybay-anyo koma a nagawid iti naggapuanna a lubong. Aliensa met. Dina pay ngarud malagip ti pagawidanna. Ay, napintas nga agpayso ta rupam. Ngem nalaad met ti ugalim. Pagbabawiyanyonto ti panangisangpetyo iti burangen ditoy balay. Panawannak man ketdi ditoy. Ta amangan no maakaranak iti kinamadi ti ugalim. Ay, bimmalbalasanganka. Ngem nakaibaklayka ketdin iti sangasako a bulbulong. Ibatim, ta siak ti mangawit. Kabaelak met ti agawit. Naruamakon nga agawit iti nadagsen. Basta ibatim, kunak. Siakon ti mangawit. No dimo pay la ibati, pati sika pakiaw-awitkon. Kasano koma a pati siak ket pakiawitmo? Ibaklayka a sibabaklay met iti sako. Mabalin aya met? Apay koma a saan? Basta saanmo met nga ibbatan ti awitmo. Kasla duakayon nga awitek. Idissok man laengen. Tapno saan a pati siak ket pakiaw-awitmo a kunam. Nalag-an laeng met ti bulong. Isu nga uray sika ket kabaelankayo nga awiten. Napigsaak pay laeng a magna. Apay koma a paawitak? Awan kadi pay ni Amor nga anakko? Adda nakadamaganmi nga adda kano estranghero iti maysa a purok iti kabangibang nga isla, madaydayaw. Estranghero, kunam? Amangan no ti anakko daydiayen. Ngem, apay a di pay la agawid? Dayta ngarud ti pakasdaawak, madaydayaw. No kasta ngarud, inton mapankayo idiay nga isla, umayak met. Umaykayo, madaydayaw? Adda ngamin inkarik idiay. Ngem gapu ta makumikomtayo iti panagpukaw ti anakko, saanko pay a naited ti inkarik. Imbag ta nasabatka ditoy kalsada. Ania ti aramidenta tapno pumanaw ti insangpet da Amira nga estranghero? Ania? Estranghero? Asino dayta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulona. Ania? Kasanon no espia ti bandido ti lalaki? Dayta met ti atapko. Ibagam ken ni Dayang Rio a patiliwna ti espia ti bandido. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulona. Ania? Kasanon no espia ti bandido ti lalaki? Dayta met ti atapko. Ibagam ken ni Dayang Rio a patiliwna ti espia ti bandido. Masapul a matiliw ti espia. Narigaten no maisagmaktayo iti dayta a lalaki. Marurodak iti daydiay a lalaki. Naasidegda ken ni Amira. Kanayonna a kaduaan ni Amira a mapan idiay kabakiran. Ania ngay ti ar-aramidenda idiay kabakiran? Ania ngay ti ammok? Kuna ni Amira a tulonganna kano idiay ayan dagiti mulana a makaagas. Ina, patiliwyo ti espia dagiti bandido nga adda idiay balay da Nana Aya. Oh, adda kadi pammaneknek nga espia ti dakdakamatem a tao? Ni Nana Aya a mismo ti nangibaga nga espia daydiay a tao. Apay koma a patiliwmo ti maysa a tao no dina pay napaneknekan nga espia? Basta patiliwyo, ket paikulongyo. Mangibaonak iti mapan mangayab iti dakdakamatem a tao. Imbestigarak pay nga umuna. Asino ti kaduak a mapan mangtiliw, inak a dayang? Kaano pay a nagbalinka nga interesado a mangkadua kadagiti mapan agtiliw iti tao? Diyo kadi kayat a tumulongak met iti ipatrabahom kadagiti taom, ina? Malik, saanko a patiliw daydiay a tao no di ket paayabak laeng ta kasaritak. Isalogta dagitoy napagango a bulbulong. Ta idiayko a paglalaoken ken impake iti babassit a pakete. Bilibak iti kinaanusmo a sumang-at ken sumalog iti bantay. Saanko a napanunot ti umay ditoy bantay no saan a gapu iti kanayon a panangiruruman kaniak dagiti tattao idiay lugarmi. Naibagam a naagasan dagiti kapurokam idi adu ti naggurigor. Pudno dayta. Immay pay ti makannawan ti sultan ditoy. Immayda met gimmatang iti adu a tsaa a makaagas. Sultan? Kasla adda malagipko a sultan. Saanmo pay a piliten a lagipen dagiti banag a marigatanka a manglagip. Dumteng ti panawen nga agsubli ti lagipmo. Sapay koma. Adda dagiti banag a kasla malagipko. Ngem saan pay a klaro iti lagipko. Awan ngata ti asawa ken anakmo? Apay a kasla mariribukan diay ganggannaet idiay bassit a balay? Amangan no diay panangdamagko no addaanen iti asawa ken anak, ina. Apay ngamin a dinamagmo pay dayta, anak? Amangan no adda agur-uray a pamiliana, ina. Wen nga agpayso. Kasano no adda asawa ken anakna? Kaasida met a mangur-uray kenkuana. Ngem adda ditoy a dina ammo ti pagawidanna. No mabalin, diak kayat a pumanaw ditoy lugartayo, ina. Ta apay met a dimo kayat a pumanaw, anak? Isu laeng ti kas kadakayo nga inawatna ti katataok, ina. Sabagay, ita laeng nga adda makitak a karinrinnabakmo. Ita laeng a makitak nga agkatawaka no kasdiay nga agrinrinnabakkayo. Malidayanak la ketdi no pumanaw, ina. Uy, ita la manen a makitaka, Amira. Ket ditoy pay tiendaan. Adda la napateg a gagaraek ditoy tiendaan. Adu ti tao a makakitkita kadata. Dinak koma payen, pangasem. Apayen a nagparintumengka iti sango? Kiddawek a sungbatannak, ta ikallaysakanto. Imposible ti kidkiddawem. Anaknak ti maysa a dayong. Dato ti natayen nga amak. Maysaak nga ordinario a tao. Dinak kadi kayat? Ladingitak. Ngem dika mabalin a sungbatan. Ditakan. Sinalbag a laad. Imbabainnak ketdin. Pinanawannak ketdin ket adu ti nakakita a tattao. Ti peste a babai. Ti kadi estranghero ti ipampannakkelna. Apay dagiti nakitak a kasasaom a lallaki? Kasla adda imbilinmo kadakuada? Awan daydiay, ina. Adda laeng imbagak kadakuada. Malik, Dika agaramid manen iti madi a record-mo. Nasingpeten toy anakyo, Inang. Ipasiguradok a maikkanakto met la iti pammadayaw. Apay koma a maikkanka iti pammadayaw? Adda kadi naaramidam a nasayaat? Uray kitaenyo, Ina. Masdaawkayonto no madanon dayta a gundaway. Oh, ania kadin ti sasawem? Dika maawatan. Imbag ta nagsabatta ditoy, Malik. Ania kadi ti addang nga aramidenyo iti gangganna? Padukotko ket ipabaludko iti maysa a balayko. Awan ngata ti makakita? Kasano no maammuan ni Dayang Rio nga innalay? Dukotenmi inton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulongmi iti maysa kadagiti balayko. Siguraduenyo a saan a makalibas. Adda vacation house-ko iti asideg ti igid ti baybay. Adda rehasna. Iti kadi asideg ditoy a baybay? Adda nga agpayso balayyo idiay? Kasano no agpaarayat? Ibagak a no gamdenna ti agpaarayat, adda dakes a mapasamak ken ni Amira. Dangranyo kadi ni Amira? Apay koma a dangranmi ngay? Kasano a mairanodak no dangrak ti Laad? Kayatko a makita ti sinalbag a ganggannaet. Naglaad ti ganggannaet. Adu ti piglatna. Ha? Adda lalaki a napan iti ayan ti ganggannaet. Sibutak man ida. Adda impaangotda kenkuana. Masapul a surotek iti nalimed no ania ti aramidenda kenkuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Dida namnamaen a surotek ida iti nalimed. Adayta, imbagkatdan ket pumanawdan. Aggunayak metten. Aglingedak kadagiti narukpos a babassit a kayo. Kitaek no ania ti aramidenda kenkuana. Asinoka kadi a ganggannaet? Adda kadi relasionyo ken ni Amira? Awan relasionmi. Ngem maysa a napateg a gayyem. Inagasannak idi kabakiran. Diak ammo no asino dagiti nangdangran kaniak. Isu gayam a naglaadka. Ditoyak la. Adu ti piglatna. Gapuanan kadi dayta dagiti kunam a nangdangran kenka? Kasta ngarud, Apo. Agyanka pay ditoy, agingga a diak magun-od ti tartarigagayat. No agpaarayat, adda dakes a mapasamak ken ni Amira. Pangngaasiyo, saanyo a dangran ni Amira. Kaasi met. Isu nga ikarim a saanka nga agpaarayat ken aglibas. Agsungbat ni Amira. Imbag la ketdin, ta imbaga ni Baket Aya ti kaaddam idiay balayda Amira. Talaga a dakes dayta, Malik. Basta saanyo koma a dangran ni Amira. Sakbay pay a pumanawkami. Adtoy ti maramanam. Sairo! Kartengak ti pumanaw ditoy! Ina! Ina! Adda ibagak, Ina! Apay kadi, anak? Dika kadi pay nakaturog? Innala dagiti barkada ni Malik ti estranghero. Impanda iti vacation house da iti asideg ditoy. Apay, ania ti basolna kadakuada? Nangngegko ti nagan ni Ikit aya. Adda la ketdi pakainaigan ni Ikit. Kagurana ngamin ti ganggannaet. Nagdakesen ti kabsatko, ta nakikadua gayamen iti daydiay a Malik. Napateg kaniak ti ganggannaet, Ina. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Bay-am, ta masapata a mapan no bigat ken ni Dayang Rio. Iyumanko daytoy a napasamak. Ibagam kadagiti kakaduam ta agsaganada. Apaman a malpasko ti pakakumikumak, umayak met idiay kabangibang a bassit nga isla. Matungpal, madaydayaw a Sultan. Adu ti maikawa iti kaawan ni Amor nga anakyo, madaydayaw a Sultan. Idiay sa met bassit nga isla ti saanyo pay a nadanon, saan kadi? Wen, madaydayaw. Kapilitan a magnatayo iti kabakiran iti bantay a namagkamang iti isla. Awan kadi tattao a nasalamaanyo iti kabambantayan a nagdamdamagan? Adda laeng maysa idi a barito a nakaibaga nga adda kano estranghero iti maysa a purok, madaydayaw a Sultan. Apay a diyo sinurot ta kinitayo no isu ti anakko? Imbagak nga iladawanna, ket kunana a nalaad kano, madaydayaw a Sultan. Nalaad? Saan met a nalaad ni Amor nga anakko. Kayatna a sawen, sabali ngarud. Isu a saanmi a sinurot, madaydayaw a Sultan. Apay a kasla Biernes Santo dayta rupam? Apay ngata nga adda tao a naranggas la unay? Uray awan dakes nga inaramid ti tao kadakuada, ket maituredda a pagaramidan iti dakes. Saan man a dayta awan kaes-eskanna ti pagsaritaan. Sungbatam ketdi ni Malik tapno agbalinka met a dayang inton madanon ti aldaw. Saanko a pulos nga arapaapen ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo koma ti kanayonna a panangirurumen kaniak. Aginpapanginaka pay laeng, danga. Ania pay laeng ti kayatmo? Ti kayatko, ket tay tao nga addaan iti nasayaat a panagpuspuso. A kas ken ni Gangannaet a kunayo. Ngem ayanna itan? No sungbatam ni Malik, sigurado a makitam met ti Gangannaet. Dayta kadi ti nagtulaganyo ken ni Malik, Ikit? Ania kadi ti maipaayko kenka, Mia? Ammok a nasayaatkayo a kas dayang, Apo. Sapay koma ta saanyo a konsintian ti dakes. Ni kaano man, awan ti dakes a kinonsintik. Adda kadi kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam, Mia? Ammoyo met siguro nga adda Gangannaet a tinulonganmi gapu ta awan puotna. Inyawidmi pay idiay balay, ta nalipatanna ti napalabasna. Ah, adda kadi parikut iti dayta, Mia? Idi rabii, immay dinukot dagiti barkada ti anakyo, Dayang Rio. Ania? Pudno kadi dayta nga imbagam? Sinurot ida ti anakko, ket impanda ti Gangannaet idiay vacation house-yo iti asideg. Iti igid ti baybay, Dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ni, addaka met gayam iti ruar ti pagtaenganda, Dayang, anak. Mapankayo kadi iti vacation house, Dayang, Ina? Wen, anak, bareng adda pay idiay ti Gangannaet. Talaga a nakitak ida idi rabii. Dinanogna pay ti Gangannaet sakbay a pimmanawda. Dinardarasko met ti pimmanaw sakbay a rimmuarda. Oh, ania ti basol ti Gangannaet? Apay a dinukotda? Amangan no adda pakay naigan iti panangbastedko ken ni Malik, Dayang. Ah, nagarem kadi kenka ni Malik? Ammok a kunkunana laeng daydiay, Dayang. Isu a tapno agsardeng, imbagak nga awan planok a makiasawa. Naglukon a Malik. Isu met la gayam a naladaw a simmangpet idi rabii. Dua ti gagaratayo a mapan iti bassit nga isla. Ti kadi pannakaited ti gunggona ken pammadayaw iti herbalist, ken ti panangsapultayo iti anakyo, madaydayaw. Wen, mapantayon idiay bassit nga isla ita met laeng. Agrubbuattayon. Nakasaganan dagiti kabalio, madaydayaw. Intayo ngaruden. Impakaammoyo kadi iti dayang a mapantayo idiay isla, madaydayaw? Saanen, tapno sorpresa. Dumanontayo lattan idiay. Ammok met ti barangay hall daydiay. Asideg idiay ti balay ti sigud a dato. Ditoy ti nangipananda, Dayang. Bareng adda pay dita uneg. Adda tulbek kaniak. Sige, lukatantayo. Nana Mia? Amira? Isu ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulongkami kenkuana. Adda tulbek kaniak. Lukatantayo ti ridaw. Nana Mia? Amira? Isu ni napateg a Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulongkami kenkuana. Dayang Rio? Apay kadi a dinukotda kada Malik, ganggannaet? Diak maawatan, napateg a Dayang. Imbagana a siak kano ti lapped iti panagballigi ti panggepna. Ania kano dayta a panggepna? Saanko nga ammo, napateg a Dayang. Asino dagiti kakadua ni Malik a nangdukot kenka? Saanko nga ammo ti naganda. Ngem mabigbigko ida no makitak manen, napateg a Dayang. Agawidtayo kadin, Amira? Amangan no dangrandaka, ta dayta ti imbagada. Ania kadi pay ti imbagada kenka? No agpaarayat wenno aglibasak, dakes ti mapasamak kenka. Ania ti aramidentayo, napateg a Dayang? Amangan no siak ti isarunoda a dangran wenno dukoten. Agdiretsotayo idiay barangay hall. Pabantayankayo pay. Kasano dagiti mula ken dagiti bulbulong nga adda idiay tree house? Dagiti isupotko a tsaa. Saan gayam a nasayaat ti tattao ditoy. Saanka nga agdanag, Amira. Dinatayo baybay-an ti Namarsua. Awan met basoltayo. Paayabak amin a kakadua ni Malik tapno awan ti ibaonna a mangdangran kadakayo. Kanayonnak nga irurumen gapu iti kinalaadko. Ita, armennak. Ita, ta addatayon ditoy barangay hall. Sungbatam amin a damagek kenka. Ania kadi ti damagenyo, napateg a Dayang? Apay a nakadanonka iti kabakiran a masakupan ti bassit nga isla? Naggapuam kadi? Saanko nga ammo, napateg a Dayang. Amira, isalaysaymo man ti napasamak? Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tsaa nga inaramidko, napankami ken ni Ina idiay kabakiran tapno agurnongkami manen iti bulbulong. Nakitami ti lalaki nga awanan puot ken adu ti sugatna. Tinulonganmi, napateg a Dayang. Ha? Posible ngata a dagiti bandido ti nangdangran kenka? Talaga kadi nga awan ti malagipmo? Adda malagipko a Sultan. Ngem saan a klaro diti panunotko. Ken adda malagipko a Dayang Rio. Ngem saan latta a klaro. No ammom koma no sadino ti naggapuam tapno isublidaka iti lugaryo. Paginanaentayo kadi dagiti kabaliotayo, Madaydayaw? Nabannog, ken makain-inum dansa. Adda waig iti asideg a paginumantayo. O sige, painumentayo ida, ken baybay-antayo pay nga agarabda. Medyo nawatiwa ti daliasatentayo. Kaasi met dagiti kabaliotayo, Madaydayaw. Imbag ta naraber ditoy a pagarabanda. Inton mabsogda, ituloytayo manen ti agdaliasat. Madaydayaw. Imbag a, ta awan masalamaantayo ditoy a bandido. Masapul a nakasaganatayo iti aniaman nga oras. Ditay la ammo no adda ketdi rumkuas dita kasamakan a bandido. Marpuog koma amin a bandido, tapno awanen parikut. Inton masarakantayo ti anakko, dagiti bandido ti isarunotayo a birokan. Nasungbatan koma met ni Amira ti anak ti dayang. Adda posibilidadna a maysaak met a natured. Saan met, ta nagpadada iti inana a dida ammo nga aramaten ti utotda. Masapul nga ikagumaak a maasawa ni Malik ti kanak, tapno maaramidko ti kaykayatko. Innak ketdi makisinnarak kenkuana, ta pagtulaganmi ti sumaruno nga addangmi. Paayabak dagiti kakadua ni Malik ta umayda ditoy. Uray ni Aya, masapul a mapaayaban met ditoy. Pati ti kabsatko, mapaayaban met, Dayang. Rumbeng laeng. Paayabak pay ti anakko, tapno saan a maruam nga agaramid iti saan a rumbeng. Sabagay, no saan a maikkan iti pagnakmanna ti tao nga agaramid iti dakes, saan a madidigra. Isu a paayabak amin nga adda pakainaiganna iti pannakadukot ti estranghero. Ania ngata aya ti dida kinayat iti estranghero? Kakaasi, ta dina malagip ti kinataona. Masapul a saan a nangran ti estranghero. Ta amangan no adda umay mangsapul kenkuana ditoy lugartayo. Imbag ta nagranata ditoy kalsada. Ania ngay ti inaramidyo iti estranghero? Adda idiay maysa kadagiti balayko. Inkulongmi idiay. Makaammo met nga agluto iti kanenna. Wen a, naglaingen ngay no adda pay la mangluto iti kanenna. Apay, ari? Adda aya met ari a nalaad? Kua gayam. Laglagipennakto no madanonto a sika ti agtugaw a dato. Areglado dayta. Agyankanto iti pagtaenganmi, ket maysakanto kadagiti agserbi idiay. Addanto met turayko no agyanak idiay pagtaengan ti dato. Wen a, isu nga ikagumaam nga allukoyen ti kaanakam, ta sungbatannak. Ha? Adda sumungad a lallaki nga agturong ditoy ayanta. Ita ta addakayon ditoy, urayentayo pay dagiti kakaduayo, sakbay a mangrugi ti rumbeng a maaramid. Ania kadi daydiay napateg a dayang? Apay kadi, inak a dayang? Ania ti kunayo a rumbeng a maaramid? Urayentayo pay ti dadduma. Adda napan nangayab kadakuada. Malik, ania ngata ti ibaga ti napateg a dayang kadatayo? Urayentayo laeng ti imbagana a mauray. Amangan no pagsayaatan. Nagsayaaten no adda pagsayaatan. Masdaawak no asino dagiti adda iti uneg. Kuna met ngamin ni Ina a madamdamatayo a sumrek. Agyantayo pay ditoy balkonahe. Magagaranak la ketdi a mangammo no apay a napaayabantayo ditoy. Adda dita balkonahe ti barangay hall dagiti napaayaban. Didatayo pay nakita, ta addatayo ditoy uneg. Isu a pinagyannatayo ni Dayang ditoy uneg, tapno didatayo makita ti sumungad. Apaman a makitadatayo dagiti napaayaban, ammodan ti basolda. Saan a nasayaat ti agnagan iti Malik. Awan pulos karbenganna nga agbalin a dato, uray sigud a dato ti amana. Isu a saan a pinalubosan dagiti panglakayen ti panagtugawna koma a dato, ta saan a nasayaat ti kababalinna. No agbalin a dato ti kasdiay a tao, diak ammo no ania ti pagbanagan ti iturayanna. Pudno ta kunam, kasano a makaidaulo no dina pay madisiplinaan ti bagbagina? Dandanitayon iti purok, madaydayaw a Sultan. Agdiretsotayo iti barangay hall ti purok. Matungpal, madaydayaw. Asideg met ti balay ti napateg a dayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napateg a dayang Rio ti babai a herbalist. Ta itedko ti gunggona ken pammadayaw. Mabalintayo ti agpatulong kadakuada a mangsapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga a dayta ti kiddawek ken ni Dayang Rio. Sapay koma, ta masarakantayon, madaydayaw. Ania daydiay? Arimpadek dagiti kabalio a sumungad. Adu ti sumungad a tattao a nagtagikabalio. Adda kadi sangaili ti puroktayo, Ina? Awan ti ammok. Agridam ken agsaganatayo. Amangan no bandido dagita nagtagikabalio a sumungad. Ania ti aramidentayo, Ina? Masapul nga agsagana dagiti mannakigubat. Agsaganakayo! Ha? Kitaenyo ti kawes ti immuna a nakakabalio, Ina. Ha? Ti sultan ti sumungad. Imposible daytoy. Apay nga awan pakaammona? Agtamedtayo amin iti sumungad a sultan. Apay nga inapputmo ti ulom? Nasakit kadi? Timmangegko nga arimpadek ti kabalio. Pamilyar kaniak. Ania ti kayatmo a sawen? Mabalin kadi a rummuartayo, ta kitaek ti kabalio? Malagipko, ayan ti kabaliok. Awan met ti nakitami a kabalio idi idiay kabakiran. Sika laeng met ti nakitami. Adda kabaliok. Ayannan. Mangrugi nga addan malagipmo. Senyales nga in-inut nga agsublin ti lagipmo. Dagidiay nga arimpadek ti nangngegko. Idi kuan, aduda a nangkabil kaniak. Asinoda? Apay a kinabildaka? Awan ti nakitayo a pasikingko? Adda idiay ti robko. Ayan tay kabaliok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a Sultan. Kinallaatdakami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kasta met kadakayo. Kayatko koma a paayaban ditoy ti kunada a babai a herbalist. Ti kadi kaanakak, madaydayaw? Adda pay tsaa a lakona idiay balaymi. Oh, sinangpet. Dinak pay sinungbatan ti laad. Napanan ngata ti laad? Ti herbalist, kunayo, Sultan? Kasta ngarud, Dayang Rio. Ammom kadi ti tao a dakdakamatek? Oh, adda dita uneg, Sultan. Ania ti kunayo, Ina? Adda ditoy ni Amira? Innak pay paruaren, madaydayaw. Amira, kayatnaka a makita ti Sultan. Sultan, kunayo, napateg a Dayang Rio? Immay ditoy ti madaydayaw a Sultan, napateg a Dayang. Ania kadi ti masapulna ken ni Amira nga anakko? Kiddawek a sumango ken ni madaydayaw tapno maammoantayo ti gagarana ken ni Amira. Amangan no umayda manen gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin kadi a rummuarak met, napateg a Dayang Rio? Kayatko met a makita ti Sultan. Ibilinko a masapul nga agtamedkayo ken ni Sultan. Isu ti kangatoan a mangidaulo kadatayo amin iti agduduma nga isla iti masakupanna. Pati kadi siak ket mabalin met a rummuar a mangkita iti madaydayaw a Sultan, napateg a Dayang Rio. Apay nga imbaga ti napateg a dayang nga adda idiay uneg ni Amira? Amangan no adda napanna imbaga ken ni Ina wenno kadagiti adda dita uneg. Kasta ngata. Ngem apay ngata a kayat ti madaydayaw a makita? Oh, sayang ti gundawayko koma. Ania ti kayatmo a sawen iti sayang? Amangan no tungpalen ti sultan ti imbagana nga ikkanna iti dakkel a gunggona ken pammadayaw ni Amira. Gapu ta adu ti naimbagan iti tsaa nga inaramidna. Kasta kadi? Mairamanak met ngarud no kasta. Kabbalay ken ikitnak met. Apay, tinultulongam kadi met a nangisagana kadagiti masapsapulna nga agaramid iti tsaa? Masapul kadi pay dayta? Intayo ngaruden tapno makitayo met iti personal ti sultan. Ngem ulitek, agtamedkayo no sumangokayo kenkuana. Agyamankami, napateg a Dayang Rio. Agyamankami unay, napateg a Dayang Rio. Sika ti umuna a rummuar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal, napateg a Dayang Rio. Kayat ngata ti sultan a makasango ti kas kaniak, napateg a dayang? Apay koma a saan? Isu ti nangibilin a paayabanka. Ngem, apay koma, napateg a dayang? Mabutengak sa met. Awan ti rumbeng a pagbutngam. Addaak met a kaduam. Intayo ketdin, ta agur-uray ti madaydayaw a sultan iti balkonahe ti barangay hall. Apay koma a saan, Amira? Isu ti nangibilin a paayabanka. Ngem, apay koma, napateg a dayang? Mabutengak sa met. Awan ti pagbutngam. Addaak a kaduam. Intayo ketdin, ta agur-uray ti madaydayaw a sultan iti balkonahe ti barangay hall. Intayon, anak. Adda met ni Dayang a kaduatayo. Intayon, Amira. Awan met basolmo. Isu a saanka nga agbuteng a sumango iti sultan. Adtoy ti herbalist, madaydayaw a sultan. Isu met ti inana, ken ti naudi ket ti estranghero ditoy purokmi. Amor! Apay a kasta ti langam, anakko? Ti prinsipe. Ha? Apay a kasta ti langana? Prinsipe Amor. Amor, anak. Ania ti napasamakmo? Apay a kasta ti itsuram? Wah, pimpiman a kasla gagangay laeng a tao. Anakyo ti tinulongan ti anakko a naawanan puot iti kabakiran, madaydayaw a sultan? Wah, wen. Ayan ti anakmo a nangtulong iti anakko? Siak, Apo a madaydayaw. Maysaak laeng a nanumo nga herbalist. Ay na, napalaus a panagyaman ti ipaayko kenka, basang. Sika gayam ti nangaramid kadagiti tsaa a nakaagas kadagiti adu a masakit idiay dakkel nga isla. Apay a naggapuda dita uneg? Saan kadi a kunam nga inkulongmo ti estranghero? Kasano nga adda ditoy dayta a piniglat ti rupana? Dakes sa met ti agur-uray kadatayo ditoy. Saanka a natagari. Amangan no makadlaw ti sultan. No dinak koma pinaayaban ti napateg a dayang, agawidak koman. Saanka pay nga agawid. Amangan no adda ibagana kadatayo. Isu a pinaayabannakayo. Saanak met a karaman kadagiti nangdukot iti dayta a lalaki. Uray a, ta sika ti nangisingasing iti aramidenmi. Dumngegkayo. Isu nga immaykami ditoy, ta umaymi gunggonaan ken padayawan ti nalaing nga herbalist. Ngem pati gayam ti anakko ket adda ditoy. Kasano a napasamak? Ken apay nga adu ti piglat ti rupana? Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gapu ta kanayondak nga irurumen ni Malik, napanak idiay bantay, ket nagmulmulaak iti makaagas a bulbulong. Ania? Asino dayta a Malik? Idi nagatangyo dagiti tsaa nga inaramidko, Immaynak tinulongan ti inak. Sadiay a nakitami ti estranghero nga awan puot ken dara-dara. Inkarigatanmi a binagkat, ket inagasanmi, madaydayaw. Ah, kasta gayam. Ammok, anak. Apay a dika nagawid idi naimbagankan? Nagbirbirokkami. Gapu siguro iti panangparigatda kaniak, diakon malagip ti naggapuak ken no asinoak, Ama. Ni Amira ti nangagas ken nangpadagus kaniak iti balayda. Nangato gayam a tao ti tinulongam, anakko. Diak impagarup, Ina. Kunak no gagangay laeng a tao. Apay ngarud a nalidayka, anak? Sigurado ngamin a pumanaw ditoyen, Ina. Awanen ti gayyemko. Ania ngarud ngay, anakko? Karbenganna ti agsubli iti sidong ti amana a sultan. Malidayanak, Ina. Amangan no dinakon kayat a gayyem ti lalaki. Ta nangato gayam ti kasasaadna iti gimong. Ania ngarud ngay no kasta, anakko? Saan a bale, ta natulongam met. Kayatko nga iyawat kenka ti pammadayaw ken ti gunggonam, Basang. Agyamanak iti pammadayaw. Ngem rumbeng kadi pay a magunggonaanak? Ket ginatangyo met ti produktok, madaydayaw a sultan. Saanmo koma a pagkedkedan ti itedko. Ta pakaragsakak a mangted iti gunggona kadagiti adda naaramidanna a nasayaat iti gimong. Agyamanak unay kadakayo, madaydayaw a sultan. Ket babaen iti siensia ken moderno nga agas, awisenkayo iti inam, ta mapantayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umaykami idiay dakkel nga isla, madaydayaw a sultan? Paagasantayo ti piglat iti rupa ni Amor, ken ti diperensia ti rupam, Amira. Saanmi a kabaelan, madaydayaw a sultan. Saan kadi a nangina unay daydiay? No ti intedko a gunggona ni Amira, sobra daydiayen, ngem siak ti makaammo iti amin. Awan pulos gastosyo. Ammoyo kadi a dagiti adda iti makanigidyo ket isuda ti nangdukot kaniak, Ama? Ania? Ta apay a dinukotdaka? Ania ti basolmo? Awan, Ama. Dinandanogdak pay. Oh, masapul a madusa ti asinoman a nakabasol tapno saan a maruam. Ikulong dagiti nakabasol. Kas bilin ti madaydayaw a sultan, ikulongyo amin ida idiay kulongan. Pati kadi siak ket paikulongyo, Ina? Nakabasolka, saan kadi? Alangan a baybay-ak ti nagbasolam. Maruamka ngaminen. Didak koma met iramraman, napateg a dayang. Saanak met a karaman iti nangdukot. Ngem maysaka kadagiti nangplano iti inaramidda. Adda latta basolmo, isu nga ikarom met idiay pagbaludan. Umannugotkayo koma a sumurot kadakami idiay dakkel nga isla, Amira, Nana. Kayatmo kadi ti singasing ni madaydayaw a sultan a paopera ti rupam, anakko? No isu ti makagapu, no apay a kanayondak nga irurumen, saan siguro met a dakes no padasek, Ina. Inkay ngaruden agrubbuat, ta makikuyogtayo kadakuada nga agsubli iti dakkel nga isla. Ngem awan kabaliomi ken ni Ina. Mabalin nga iremedio dayta. Mabalin ti dua a sumakay iti dakkel a muli. Makisakaytayo. Nagdadakkel met nga agpayso ti kabalio a nagsakayan dagiti kakadua ti madaydayaw a sultan. Paruarendak koma ditoy, inak a dayang. Diak kayat ditoy. Ammom kadi a nabainanak ken ni Sultan gapu iti inaramidmo? Anak ti Sultan, Pinadukot ken dinanogmo. Agyamanka ta nasingpet ti sultan. Dayta laeng ti dusam. Kasano pay ti arapaapko nga agbalin a dato? Maysaak metten a balud, Ina. Imbagak metten kenka nga agbalbaliw ken agbalinka a responsable. Ngem ad-adda met a pinagaramidam iti dakes ti anak ti sultan. Diak met ammo nga anak gayam ti sultan daydiay, Ina. Dayta ti dakkel a biddutmo. Saan a rumbeng a tagibassitem ti padam a tao no dimo ammo ti nagtaudanna. Ina, kimmuyog kadi ti Laad kada sultan? Mabalin kadi a pagkedkedan ti bilin ti sultan? Maasikaso a nalaing da Mia ken Amira iti pagtaengan ti sultan. Ta inasikasuda met ti prinsipe nga anakna. Ladingitek no ditoy dalan nga ibagak kenka daytoy. Total, nagkasakayta met iti maymaysa a kabalio. Adda kadi ibagam, madaydayaw? Amorko ma lattan. Dinak awagan iti madaydayaw. Maymayat ti sigud nga awagmo kaniak. Ngem, dayta met ti maiparbeng nga awagko kenka. Saan kadi? Saan, Amira. Ammom kadi a kabayatan nga agkadkaduata iti ayan dagiti mulam, inayatkan? Dinak kadi rabrabaken laeng? Nalaadak. Saanak a normal. Ammok a normal ti puso ken riknam no maipapan iti rupam. Dika agdanag, ta ammok nga agballigi ti doktor a gayyem ni Ama. Agpanunotak pay. Ita laeng nga adda nangibaga nga inayatnak. Saan kadi nga imbaga ni Malik kenka dayta? Ammok a saan a napudno daydiay a tao. Ammok a luklukuennak laeng. Inramramannaka pay iti kalokuanna. Nakadanontayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayyemko a nalaing a doktor, ta asikasuenda da Amor ken Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaonko ti matalek a mensahero. Ala, inka isuro ti kuarto a paginanaan da Mia ken Amira. Itulod idan ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, innak pay aginana. Nabannogak a nagdaliasat iti kabakiran. Inkanto metten aginana. Ditoy a kuarto ti paginanaanyo. Ta inton umay ti doktor a pinaayaban ni Ama, kitaenna no mabalin a mairugi ti proseso para iti rupam, Amira. Agballigi ngata ti operasion? Namnamaek nga agballigi. Amira, kiddawek a sungbatannak koma metten tapno adda inspirasionko a mangipaayos iti adu a piglatko. Ala man laengen, tapno naragsakka a sumango iti doktor. Oh, agyamanak unay, Amira. Ay-ayatenka unay. Kastaak met, Amor. Ay-ayatenka met. Agballigi man wenno saan ti operasion, saan nga agbaliw ti panagayatta iti tunggal maysa. Nagliday metten ti agyan ditoy pagbaludan. Awan pay mangsarungkar kaniak ditoy. Matan-awanka ditoy seldami. Naliday kadi ta seldam? Ammok la koma a kastoy ti pagbanagak. Diak la koman nakikadua kenka. Kunak no nasayaat ti pagbanagak, saan met gayam. Sugsugkanto met ngamin a bakbaketan. Kunak no agbalinkanto a dato, ta dato idi ti amam, saan met gayam. Ti ngamin inaramidda a paglintegan ditoy islatayo. Ania kadi dayta a paglintegan? Uray kano anak ti dato, no adda bad record-na, saan a mabalin a sumukat a dato. Isu a saanka a mabalin nga agdato, ta adda bad record-mo. Ikatenen ti doktor ti benda ti rupayo a dua ken ni madaydayaw nga Amor inton madamdama. No aniaman ti banagen ti panangikkatda iti benda, awatek lattan, Ina. Dayta ti rumbeng, anakko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak latta. Ta uray adda nangiruruman kaniak iti kallabes, nasingpet ni Amor kaniak nga anak pay ti maysa a sultan. Sinungbatam, saan kadi? Kapkapnekam kadi ni madaydayaw nga Amor? Wen, Ina. Iti amin a pusok, ay-ayatek ni Amor. Apay kadi a nalidaykayo, madaydayaw a sultan? Imbaga ti doktorko a maymayat no aginanaak a kas sultan. Liklikak kano ti ma-stress, ken ania pay dita a pakabannogan. Ania ngarud ita ti aramidenyo, madaydayaw a sultan? Ipasak ken ni Amor ti kinasultanko. Kabaelanna ti mangidaulo iti isla. Awan met siguro ti kumontra, madaydayaw. Awan ti madi a record ni Amor. Sa maysa, nalaing met a mangidaulo iti armada ti isla. Mayat met ketdi no aginanakayon, madaydayaw, tapno saankayo a marigatan. Nagballigi ti proseso nga inaramidda ken ni madaydayaw Amor. Nagsubli ti taerna. Uray ni Amira, nagballigi met ti operasion nga insayangkatda. Ammoyo kadi a ni kano Prinsipe Amor ti summukat a sultan? Adda ngamin rikriknaen ti madaydayaw a sultan. Ania? Agbalin a sultan ni madaydayaw nga Amor? Wen, manang. Iti mabiit, ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultanna ken ni Prinsipe Amor. Oh, diak ninamnama nga agbalin a sultan ti pinagnaedmi iti bassit a balay. Dakkel latta ti pagyamanan ti pamilia da madaydayaw, ta inasikasoyo ni Prinsipe Amor idi agngangabit ken patay. Ania ti kunam? Agkallaysakayon ken ni Amira? Dayta ti pudno, Ama. Ay-ayatek ni Amira, uray idi saan pay a pimintas. Gapu ta nadalus ti panagpuspusona. Nadalus a panagpuspuso. Dayta ti kapatgan. Agyamanak ta inawatyo ni Amira nga agbalin a manugang, Ama. Nadalus ti panagpuspusona, ken nalaing a nangpartuat iti makatulong kadagiti tattao. Isuronanto met kadagiti tattao ti ammona. Adu la ketdi ti interesado nga agsursuro no agisuro ni Amira, Ama. Igiddankonto ti panangipasak kenka iti koronak a kas sultan inton agkallaysakayo. Kayatkon ti aginana a kas sultan, anakko. Napaayabankami amin a dayang ken dato iti agduduma nga isla, ta agkallaysa ti anak ti sultan ken maipasa kenkuana ti trono a kas sultan. Asino nga anakna ti agkallaysa ken summukat a sultan, Ina? Ni Amor, ti ganggannaet nga inkulongmo. Isu ti summukat a sultan, ket ni met Amira ti agbalin nga asawana. Ha? Maysanton a sultana ni Amira nga inrurumenmo. Kinayat ti anak ti sultan ti nalaad a babai? Kitaem ti impatulodda a ladawan. Nagpintas ni Amira. Saanen a kas idi inrurumenmo. Ha? Kasano a napasamak daytoy? Impaopera ti sultan a kas panangsubalitna iti panangispalna iti anakna a ni Amor. Pudno kadi ti imbagayo, Dayang Rio? Maysanton a sultana ni Amira? Pudno, Aya. Gapu ta nasayaat ti panagpuspusona. Nasupapakan iti nasayaat. Isu a dakayo, pagbaludan met ti supapak ti inaramidyo. Isu a sapay la koma ta agbalbaliwkayon.